raan kääc medan yic. Ayuɛn kënë Wucut kek akum, kënë Yicut, kek aa referees today. Kënë Ayuɛn. Ayuɛn kënë Wucut. Aluel le ku cï rɔt looi kɔc ke cït kan, acï bɛ̈n cït kan. Raan kääc bɛ̈n jek la bï, kɔc bɛ̈n. Aye bäny referee, ënë Thilik aye lueel, kɔc cï ke kuany Nyakal, raan ë cɔl Ayuɛn, ku jɔl a Yicut, Yicut. Raan kum në baŋ Eastern Lake. Aye lueel, aye lueel medan wek kɔc Eastern Lake, wa cï jɔl medan ya rɛt. Alueel, raan ë köölë, kɔc puɔ̈u ala tueŋ në köölë, ku kɔc kuɔn bï wɔ nyuɔ̈th tueŋ. Observer, observer, bä gɛl bä bï nyic. Ajal Taban, bä bä bï nyic wën, bä observers, bä bä bï nyic në, observers. Bä bä në, bä bä bï nyic në, bä bä bï nyic në. Wek bä kur raan tɔ̈ medan ë jɔk jɔl. Bï rɔt Thilek acï bɛ̈n Nyakal. Ë tak tuuc ë raan ë cɔl Nhial Macar. Macar ku jɔl a Makuëër Rɛmbo. Ke ka kɔc bä Eastern Lake State. Hey, Ayaŋ Aril Akal, Ayaŋ ë Dolar, Ayaŋ ë Gal. Cɔl Nhial Macar. Ënë kan kë cak tïŋ ku yïr medan ënë. Ënë Nhial kënë. Ayaŋ ë Gal. Hello. Ha? Ë Makuëër Rɛmbo. Ku jɔl a raan ë cɔl Nhial Macar në baŋ Eastern Lake State. Ëtënë. Kɔc kääc medan ë jɔk rɛn jiɛɛm, ë Maluany kë thɛɛr wäär dɔɔk ba jɔl yïr. Ku bï wëi, ku ba dɔc jäl, na cï ŋɛk ŋɛk yïr ke ŋɛk lɔ pänydɛ. Aiwa, aiwa. Akɔɔr bï jɔ gɔl në thiëëkë. Ku gul raan ë puɔ̈u bï raan bï tïŋ ë medan yic. Ë puɔ̈u ku wëi pɛn cuk röl ë lɔ̈k. Ë lël ë tamam bï kɔc bï ajuɔ̈ɔ̈r pa juɔ̈ɔ̈r ë kuɔlë. Acï raan ya kɔɔr bï ya tïŋ ke bï lël ë dɔ̈ɔ̈r wëi tɛ̈n jɔk kɔc ya. Ë puɔ̈u ë cameraman cï pɔ̈l dït ya kɔc kuɔ̈rë. Ë këdï le cɔl Puerto Rico. Ku jɔl a këdï le cɔl Malual. Wek kɔc daai wïr abï ŋoot pan cɔl Cirka today. Representing Pastor Yiko Mane. Wa in Juba, Juba. Këdëŋ ë kuɔ̈th yic, këdëŋ ë kuɔ̈th yic. Wɔ jɔ tiit ke wook. Ku yïn raan rɛ̈ɛ̈r kurthi yic. Kurthi ka keth kerou. Na liu wën keth kerou, please ar. Ar. Referee. Le ba le baai ŋö lo rɔt ë kööl paan Cirkat. Kɔc Eastern Lake. Okay, ye, nɔŋ kɔc ruk ke yuɛ̈r ka cïn kɔc ruk. Ajuɛɛr duɔ̈n cït ku wär cak looi. Ye, yïn ŋa cie ruk, yïn ŋa yuɛ̈r kënë ŋa? Ajuɛɛr, ënë ye kɔɔr mɛn, dain tɔ̈ thïn. Ajuɛɛr wär cït kë cï rɔt looi Sunday. Ënë wïcku në baŋ duɔ̈n. Ku ya ke tïŋ mɛn kɔc cï juɛɛr kuat cït medan yic. Yïn Makur Dular. Ka piny nɔ referee. Jam ke kɔcku. Bï ajuɛɛr cït ku wär cak looi Sunday, yan nyɔk bï looi akäl. Kɔc acï juɔ̈ɔ̈r röt. Ee, ë kuɔm anyar. Bara wil. Ë kuɔm anyar në cï looi. Kuɔm në cï looi. Në cï kɔc Eastern Lake. Ah, good. Ya yoma. Wa bi yale. Bebe pana tuɔr. Jale, kuɔi Manyar ke bebe pana tuɔr, kuɔi Manyar. Ba kuɔi Manyar. Jale, jale ya na liar. What a program. Raan bɛ̈n ke piŋ kënë mɔ̈ɔ̈th, awek dït ë cɔl Jonglei State, kënë ke dït ë cɔl Lake State. Ama piɔ̈u wek dït jɔgɔl, referee ku ajɔ Kë loi rɔt wek kuɔɔr daai, an cï jäl de cɔl Madiŋ. An cï bɛ̈n paan Juba. Thank God I'm back to Juba. Aliɛn acï wɔ riɔ̈ɔ̈k piɔ̈ɔ̈th. Ku yuɛ̈r yuɛ̈r ë kööl ë luɔi raan cɔl Jïth Majak, kënë Mabol. Ya Ajak tïŋ cï ker baŋ Lake State. Kuac Majak Akɛn wei. Eastern Lake State. Ŋa ka lɔ gali. Ke guɔth arab ta Lake State atɔ̈ tɛ̈ɛ̈n. Ëmɛn baŋ Lake State, wok anɔŋ Minister for Agriculture, Andrew, tɔ̈ ke wok akal. Wok anɔŋ Minister for Rural Development, wun Adɔŋ Thiaar Manaŋ Luŋ Luɛɛth. Atɔ̈ tɛ̈ɛ̈n. Ke wok guɔth Eastern Lake State. Bäny kuɔɔr. Paan Bor aŋɔ̈th raan cä Macieŋ Awar. Atɔ̈ tɛ̈ɛ̈n ëbɛ̈n ëbɛ̈n. Abï jɔl an ba kɔc bäny kuɔn ba ke appointed. Ka bï jɔl a lëŋ duɔ̈ɔ̈r. I can say Macieŋ Awar cï wïn ŋɔ̈r. Macieŋ Awar ke bɛ̈ɛ̈i paan Bor. Macieŋ Awar ë mɔny Atër. Raan paan Makuac. Ku Makuër Mariar. Kuër Mariar ka yuɛ̈r ke Macieŋ Awar. Macieŋ Awar kën Makuër Mariar. Yïn abï wan muk ŋuany yïn. Acïn yïn abï wan muk. Na. Ina. Wek kɔc cä kɔ̈u wek aa wou, wek aa wou, wek aa wou, ma duɔ̈n awou. Nënë, ha? Raan cï bɛ̈ɛ̈r lɔŋ tui, raan cï bɛ̈ɛ̈r lɔŋ tui bak Jonglei State. Macieŋ Awar. Ënë cï lony bak Eastern Lake State. Makuër. Macieŋ Awar. What's up, what's up, what's up? Raan cï bɛ̈ɛ̈r bï thɛɛn Jonglei, ai cɔl Macieŋ Amer. Macieŋ Awar. Macieŋ Awar, Macieŋ Awar. Macieŋ Awar ke bɛ̈ɛ̈r bï thɛɛn Jonglei State. Macieŋ Awar ke lɔ ke Macieŋ Awar ke bɛ̈ɛ̈r bï. Medani, alɔ ke bɛ̈n ë cɔl Shane, alɔ ke cɔl Shane English. Ba den we kɔc daai kura. We de kɔc daai kura me ben tɔ̈ wek shortly. Alɔ announcement piɛth bï ke lueel. Macieŋ Awar. Macieŋ Awar kɔc daai mɛnh Atër. Paan Makuac. Macieŋ Awar. Kuër Mariar jal abɛ̈n. I don't know, video ë clear, acï clear, I don't know, akuɔc. Macieŋ Awar ke Makuër Mariar. Të nɔŋ kɔc Eastern Lake State, aye raan ë cɔl Macieŋ Awar Arudɔk. Lueel acïn raan bɔ̈ medani kek lec. Kënë bɛ̈ny wɔ juɛɛr nɔm lɔŋ tuui. Raan ë cɔl Mïrkon, aye lueel acïn raan bɛ̈n. Raan ë cɔl Awar ë kɔc tumiɔl. Macieŋ Awar tumiɔl. Raan ë cɔl Awar kë cï raan tumiɔl kënë. Akɔɔr bï lɔ wala piny. Wala piny, wala piny, adun nyin. Macieŋ Awar raan tumiɔl. Makuër Mariar ë tumiɔl, Macieŋ Awar. Macieŋ Awar yöŋ raan dït ë tumiɔl, yöŋ raan dït ë cï piɔ̈ɔ̈th riääk, yöŋ yï maan. Very clear, Amefi. Atënë dït ë cɔl Jiŋ Cardiff Stadium, Macieŋ Awar, ka jɔl dït dït bï jɔl ajuɛɛr nɔm, ku ala thïn, wala thïn apiɛth, aka Marko ben aka jɔrë, acïn raan ke kɔɔr ku medanic. Na tïŋ cameraman yï raan tɔ̈ live, cɔl Peter Iko. Brother, my brother, kë dït cɔl Atem Mathier, Atem Mathier, Atem Mathier, you are welcome. You are welcome to United Wrestling. Today is your Kuba Kiir, paan Jonglei State, ca muɔ̈th. Kërë cɔl Peter Iko wek dït dït. Macieŋ Awar jɔl ago. Macieŋ Awar, ke raan ë cɔl Makuër Mayar. Makuër Mariar, Macieŋ Awar. En Macieŋ Awar, acï dhuk thïn. Raan ë cɔl Makuër Mayar. En Macieŋ Awar ke Makuër. Raan pan ë cɔl Kun Makuac. Raan ë cɔl, pan ë cɔl Kun Makuac. Ku jɔl a Macieŋ Awar. Ku jɔl a my brother. Wek ë piɛth kɔ̈k kɔ̈k në cɔl Macieŋ Awar, kën Makuër. Kek ala tueŋ kek acïn ke yïr ŋoot në köölë, në Shirkani Stadium. Ke cïn dɔm ku minit kual dök ni mɛr. Macieŋ Awar acieŋ dït paan Bor ŋɔ̈r yen wek ke. Oh! Ë Macieŋ Awar raan guai. Macieŋ Awar ë raan guai. 1-0. 1-0. 1. Atut a raan dɛ̈t bɛ̈i. Raan cɔl Kuɔi Manyar. Kuɔi Manyar. Kuɔi Manyar ke bɛ̈ bei. Kuɔi Manyar. Kuɔi Manyar. Ë thilik dɔ̈k. Pälkë we gup piny, pälkë we gup piny, ayaŋ ë kënë dɔ̈ɔ̈r. Ayaŋ ë kënë dɔ̈ɔ̈r. Raan ë cɔl Kuɔi Manyar. Kuɔi, ën atɔ̈ medan yic bäk Eastern League, Kuɔi Deŋ Kuɔi Manyar. Kuɔi Manyar. Ku ye kɔc kamera, ku kën ye Thurai Bala Kur. Kuɔi Manyar. My brother, Anyar, tell your brother. Medan yic. Aye Makur lar lueer wɛɛr. Kuɔi Manyar. Ku ye bɛ̈n medan yic kënë Thurai, you have to pay 20,000 pounds. 20,000 pounds. Kuɔi Manyar. Akaŋ acï bɛ̈ bei. Kaŋ ë mɛnh Atëët. Kaŋ ë bɛ̈ bei, ba lɔŋ Jonglei State. Kaŋ ë mɛnh Atëët. Raan acï raan guai mɛnh Atëët. Panden ë Makuac. Wala ba lɛ̈k we Lual Matiɔm cï Lual atɔ̈ piic. Man ye Lual Mawut. Në baŋ ë Eastern Lake State, në referee den ku jɔl a raan den ke dɔ̈k, acï raan ë cɔl Kuɔi, Kuɔi Deŋdït Kuɔi Manyar cï yup kɔ̈u. Yen Kuɔi, ke raan Kuɔi Manyar ë jɔ dhuk. Jonglei State. Ë cɔl Kaŋ, ë cɔl Kaŋ. Kaŋ, Kaŋ, ë Kaŋ kënë Kuɔi. Kaŋ ku jɔl a Kuɔi. Ë Kaŋ kënë Kuɔi, akek Puɔ̈kë. Ayï Kaŋ kënë Kuɔi ke ka gɔl. Ke ka bï gɔl ëmën ë röt. Kaŋ kënë Kuɔi. Ë, ke yen ë gɔl kënë. Ë, 1-0. Jonglei ënɔŋ. Ë cɔl Lake State ënɔŋ 0. Ëmën thiëëk Akuɔi cï bɛ̈ bï. Akuɔi bɛ̈ bï. Kaŋ ke bɛ̈ bei kënë Kuɔi. Wël ke piny ku aya cɔl ke cal. Aya cɔl ke le wek. Adï në kɔn apak. Rin ë kɔn a medan, rin ë kɔn a duëër riɛth. So, wek telephone kuɔn wek ë miɔ̈t piɛth. Wek telephone kuɔn wek ë check. Cï man ë lëŋ telephone acï guɔl ë ke lu check. Yïn raan. Ëmɛn, raan ë cɔl Kuɔi Manyar. Ë Manyar, ë Manyar. Kuɔi Manyar, ayuɔ̈k raan cɔl Kaŋ, wek kɔc daai cä woi. Kaŋ raan kɔc thɔ̈r tuŋ. Ku jɔl a raan ë cɔl. I'm sorry, an cï piɔ̈n cï guɔ dak. Jäl Madiŋ bɛ̈n Juba. Kaŋ ë kɔc thɔ̈r tuŋ ku ke guɔ dak. Në ëmɛn anɔŋ maluma cï bɛ̈ɛ̈i. Anɔŋ kë ye cɔl Jiëŋ Culture Day. Jiëŋ Cultural Day will be celebrated tomorrow, Freedom Hall. Na nɔŋ yïn, na yïn lääu, kïn bï bɛ̈n tɛ̈n në thaa 10. 10 AM, pan ë cɔl Freedom Hall. Kaŋ ke cie kɔ̈k wɛl. Ke cɔl Jiëŋ Cultural Day. Atɔ̈ miäk de cɔl Kaŋ kënë Kuɔi. Freedom 10, aŋot cï dhaman në miäk, aŋot cï thaa 10 ku Kaŋ kënë Kuɔi. Diäk tɛ̈n. Ku lok ŋot wala bï Shirkat Stadium. Lok ŋot ku bɛ bɛ̈n. Ku Kaŋ ë ŋeec, ku Lual Matiɔm cï Lual atɔ̈ piny ë nyuc. Kuɔi Ma gɔl ë Manyar Akac Rɔm. Kaŋ kënë Kuɔi. Kaŋ du kamera wo nyin ye lɔt dɔm raan cök. Kuɔi Deŋdït, Kuɔi Manyar, në cï kɔc Eastern Lake, në cï bɛ̈ɛ̈i ku jɔl a Kaŋ. Kaŋ cï tuŋ tɔ̈. Kaŋ cï many, acï këde wuɔ̈c tuŋ. Ë Kaŋ, ku jɔl a raan ë cɔl Kuɔi Manyar, aka cï röt dɔm ɛn medanic. Baai ke luɔi ke ciɛɛr bï kɔc cï tëjë. Yïn raan tɔ̈ bɛ̈n ëmɛn, ka ya 1-0. Pan ë cɔl Cï wuɔ̈c tuŋ ke raan yupic. Ë Kaŋ dɔm yeth. Raan ë Kaŋ tiɛɛm ŋö? Kaŋ atɔ̈ piny. Ka yï Manyar, ayï Manyar le yïn ca pɛl bɛ. Manyar. Ë jal adɔŋ ri cɔl Mawut, Mawut ke këdï. Kuɔi Manyar. Ë Mawut ke kënë en ke kony dït ë tënë ke këdï cɔl Shirkat Stadium. Ku en ke raan thiin abï nhial. En ke raan thiin abï tënë nhial ku jɔl a kɔc tɔ̈ tënë bɛ̈n. Kɔc ka juɔ̈ɔ̈r tï team dït ë cɔl team Tiliŋ. Ake ke kɔc bï tënë nhial ëbɛ̈n. Staff bɛ̈n wek cä ke leec në ye köölë. Kuɔi Manyar kënë Kaŋ. Kënë këdï cɔl Manyar. El Manyar Makaŋ. Na Arabi. Ugadina be Jiëŋ. Malej. Këdï cɔl Kaŋ. Kaŋ ë tiam wek kɔc daai. Kaŋ ke Manyar. Käŋ ka cï gun nyin. Ya tïŋ cï nyin riaar. Käŋ gun nyin. Kan dɛ̈ nɔŋ dï cï wa meth ke kuëë, ya cï wac yen. Ee käŋ gun nyin, kɔc lueel käŋ gun nyin bär. Ya tïŋ bɔ̈, ajal kuc, ee mïr na cɔl kuɛth alämë. Aläŋ aya tïŋ bɔ̈ bei lɔŋ Eastern Lake State. Ku alämë ee ciɛt kën Jonglei State. Or këden ke kɔc Eastern Lake State. Wek share, go kɔc kën daai, go daai. Bï ra, bï ra, bï ra, bï ra. Party kɔc, ca kɔc tɛɛk. Pan Jonglei State ë ca ba dhït. Caka tɛɛk pal ke bï bɛ̈n amaal medani. Jonglei cie yï dhït. Acïn kë kï kɔc thïn. Acïn kë kï kɔc thïn. Yöŋ cï rɔt looi cïn kɔc Jonglei State ba bɛ̈n ke cï gɛ̈k wek atut jaŋ ŋɔŋ yïn ke ca gam. Kandel Manyar. Wala fɛn ni bɛ̈n. Wɔ ya lueel ë yïr ë goŋ ŋɔ̈r. Luɔc kama pat, pat guɔ̈r ë kɔc kuɔn. Wala jal acil. Pat guɔ̈r ë kɔc kuɔn bï bɛ̈n bei, aye kɔc Jonglei State ke ca ke tïŋ ke. Wala ja bɛ̈n. Ku kek acï lɔ tïŋ lɔŋ. Kolnyaŋ bɛ̈n ë kën bɛ̈n, jal acil. Be bï ke pat, ke kek aye wär ë kɔc kuɔn. Bï bɛ̈n medanic. Pal ke purtha. Ë Kolnyaŋ ja bɛ̈n alam dï. Kuɔi Manyar. Jɔŋ thɔn ë bɛ̈n kën a jɔt. Käŋ. Cï käŋ thɔɔr ke raan yup bei. Käŋ Ardɔm. Cï thɔɔr, cï thɔɔr ke raan yup bei. Welcome, welcome, welcome. Welcome. Käŋ ë da. Welcome, Al Jɔŋ Thɔn. Jamɔth. Jɔŋ Thɔn ke bï dɔc ciëën. Ku jɔl a bï dɔc ciëën Jɔŋ Thɔn. Ee Jɔŋ Thɔn ke Jɔŋ Thɔn ke dɔc ciëën. Ee bï dɔc ciëën Kuɔl, ke bï dɔc ciëën Manyar. Ee Manyar. Ee kën Kuɔl. Ee bï dɔc ciëën Kuɔl ke 1 minute. Bï dɔc ciëën Kuɔl kën Manyar. Kɔc lek ë cöt. Ee kɔc lek ë cöt, pal kërë piny, pal kërë piny. Pal kërë piny. Yï Kuɔl, kën këdï ye cɔl Manyar Akɔc. Akɔc ka cï yïr röör. Mɔr Ajuɔŋ ke kek ë bɛ̈ɛ̈i mɛnh, bɛ̈ɛ̈i mɛnh tueec paan ë cɔl Cir. Cɔl Mɔr Ajuɔŋ ke ke. Mɔr Ajuɔŋ ke ke. Mɔr Ajuɔŋ ke bɛ̈ɛ̈i bei wek kɔc daai. Mɔr Ajuɔŋ ë mɛnh Ciɛɛr. Mɛnh Pakëër paan cɔl Anok. Mɛnh Anok. Mɔr Ajuɔŋ ke ke. Yɔm Agul Mɔr Ajuɔŋ. Yɔm Agul Mɔr Ajuɔŋ ke ke. Mɔr Ajuɔŋ ke bɛ̈ɛ̈i bei, Yɔm Agul. Raan kë bï bï fɛn Jonglei State, acɔl Mayɔm Mɔr Ajuɔŋ. Acɔl Mayɔm Mɔr Ajuɔŋ. Come on. Ye ŋa kën? Ye ŋa? Magar. Magar. Makat. Raan cɔl Makat Aniëm. Makat Aniëm ke bɛ̈ɛ̈i bei. Ayuel ke Mɔr Ajuɔŋ ke ke. Mɔr Ajuɔŋ ë mɛnh tueec. Mɛnh paan Pakëër. Ke mɛnh Anok. Cɔl Mɔr Ajuɔŋ ke ke. Ajuɔŋ Madol, you are welcome, you are welcome. You are welcome. Ayaŋ dïït, këdï ye cɔl Makat Aniëm, Makat Aniëm, ënë cï dɔk. Mɔr Ajuɔŋ ke ke. Ke mɛnh paan Pakëër, mɛnh tueec. Kɔc cï nyuc piny baŋ Eastern Lake State. Ku juur juur atɔ̈ thïn. Ee kë ye cɔl 200 pound. Makat. Aya lip kaarou. Kënë Mɔr Ajuɔŋ, Mayɔm Aguŋ. Ënë juɛɛr kursi. Na jɔ Mɔr Ajuɔŋ ke ke. Gam kursi, please. Yɔm Aguŋ ë lɔ. Ëŋa bï jɔ päl rin Makat, Makat Aniëm. Cï Mayɔm jɔt. Makat Aniëm. Mayɔm Aguŋ. Makat kërë. Makat Jonglei. Mayɔm Aguŋ. Makat Lake State. Makat Jonglei. Mɔr Ajuɔŋ ke ke. Raan nhiar go raan. Mɔr Ajuɔŋ ke ke. Mɔr Ajuɔŋ ke ke. Awara ke go ko da raan nhiar go raan. Ayaŋ, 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 adït nɔŋ ira. Mɔr Ajuɔŋ ke ke. Ayaŋ, one. Mɔr Ajuɔŋ ke ke. 0. 1-0. Wïïr number 3 kënë. Jonglei State anɔŋ raan. Raan Jonglei State acɔl Mayɔm. Mayɔm Aguŋ en mɔr Ajuɔŋ ke. Mayɔm kënë, Mayɔm kënë Makat. Mayɔm Makat. Ajuɔŋ kënë këdï acɔl Mayɔm. Mayɔm Makat Amiɛn kënë këdï acɔl Mayɔm. Mayɔm en ke tɔ̈ thany ë Jonglei State. Ë Makat kënë këdï acɔl Mayɔm. Ë Makat kënë këdï acɔl Mayɔm kënë. Cï thɔ̈r. Ayï Makat kënë. Cï mɔr Ajuɔŋ thɔ̈r. Röt thïn ayï röt. Cï mɔr Ajuɔŋ thɔ̈r. Mayɔm Aguŋ. Mɔr Ajuɔŋ ke ke. Ë Mayɔm Aloi kënë. Ë Mayɔm Aloi kënë këdï acɔl Makat. Cï thɔ̈r tuŋ. Ë Makat kënë këdï acɔl Mayɔm. Wai, wai! Raan thuŋ. Dap raan, dap raan, dap raan, raan thuŋ. Mayɔm Aguŋ ë yuëër. Mayɔm acï yuëër. Mayɔm Aguŋ ë yuëër, Mayɔm ajamana malec. Atuɔɔr wan. Mabruk, mabruk, jɔl bï kɔc atuɔɔr wën ciëën. Yuëër ë 1-1. Yuëër ë 1-1. Yuëër ë 1-1. Makat, ë Makat, ë yuëër, ë raan yuëër. Yuëër ë 1-1. Jonglei State 1. Yuëër ë 1-1, ku kɔc cï yuëër ë diäk diäk. Mayɔm Aguŋ ë yuëër arëët wek kɔc daai ca wek ciëk wek rɔt tök. Wek kɔc pan ë cɔl Eastern Lakes State. Mayɔm Aguŋ ë yuëër. Kɔc acie goor bï kɔc. Ku ke raan wun mony wël. Goor ku bäk yï ŋɛk. Ku mony wël atɔ̈. Raan cɔl Lual Matiɔm cɔl Lual ke bɛ̈ɛ̈i bei. Lual Matiɔm ke. Ɣɔc Makir ke bɛ̈ɛ̈i bei. Lual Matiɔm cɔl Lual ke bɛ̈ɛ̈i bei. Lual Matiɔm cɔl Lual. Ɣɔc Makir. Lual Matiɔm. Lual Matiɔm. Lual Matiɔm. Lual Matiɔm. Bï Lual Matiɔm Mayɔm Aguŋ bï bɛ̈ɛ̈i bei kɔc cï. Guɔm Lual Mayɔm Aguŋ tɛ̈r bei. Mayɔm Aguŋ mɛnh tuɛɛi, yɔm bɛ̈ɛ̈i bei kɔc cï ku ye. Jaman. Ɣɔc Makir. Wek kɔc daai Lual ë bɛ̈ɛ̈i bei, yen ka bï yuëër man Lual Matiɔm cɔl Lual. Lual Matiɔm cɔl Lual. Abï piny la bit bit, abï piny la mil mil, abï piny la bit bit. Ë thɛɛn ë Lakes State acï raan ya tïŋ ke tuk. Lual Matiɔm. Acï raan ya tïŋ ke dac bɛ̈ɛ̈i. Ë piny ë la mil mil. Aciɛ̈r ake gam. Lual Matiɔm ke bɛ̈ɛ̈i bei. Ë cɔl Lual Mawut. Ku gadina fok tɔ̈ warakat, warakat fi shirkat. Lual Mawut ë ya president ye köölë. Ku ya kɔn juiir, ya kɔn juiir. Ajuiir ë thɛɛn ë Lakes State ye ŋa ku köölë ŋa. Wek kɔc daai tɔ̈ Jɔŋ Thɔn piny. Makɔrɔ wɔ tɔ̈. Pesa yï kuɔ tɔ̈. Hey! Ku duɔ̈kkë piɔ̈ɔ̈th bï gäi, kë cï rɔt looi ë ke koor. Këda wan alian ë ke koor, cie cɔl këdït. Buk yɔ alian aba yɔ, ba ja gɔ̈r wërëŋ alith. Yɔ̈ɔ̈r an akuɛ. Ɣɔc Makir. Ɣɔc Makir. Ɣɔc Makir. Ɣɔc Makir. Paan Ciëër Kat. Lual Matiɔm Col Lual. Paan Atuɔ̈r anɔm mum eŋö bï looi? Ayï Lual luel acä Atut acïn raan ya rɛɛc. Acï dhuɔ̈m Ajäŋ Maŋaar raan wäär cï gur nyin. Lual ë dhuɔ̈m. Wek kuɔɔr daai cɔl jal looi akën kɔn yök mën cï awïr. Raan wäär cï Lual gur nyin ke dhuɔ̈k Lual. Aye lueel Bor akuɔ̈c juëër ë Lual cä Ee kë kööl wäär ë lɔ ke wä ke nyin gur, ë ke jɔl a president ë kööl nyin ë lɔ Jäŋ Maŋaar. Abuk ke jɔl tïŋ në Jäŋ Maŋaar ke ye Lual. Jam telephone, ar ku Facebook ku Twitter. Aba jɔl wut në Ee këde ye cɔl Majäŋ. Ee këde ye cɔl Majäŋ Maŋaar. Maker. Ayɛn Maker ke këde ye cɔl Majäŋ. Yïn raan tɔ̈ jɔt në köölë, bär Nairobi ama bär Khartoum, ee bär Ethiopia ama bär Addis Ababa, ee Somalia ama Uganda, you are all welcome to Shirkat Stadium. Ee këde ye cɔl Lual Mawdai Maker. Acï piɔ̈u riääk ë ciël yan dït wei paan Koc Madiŋ ë kulë. Yöŋ yɛl yan ye kɔɔr yen ku yen guai man ë camaan. Bä ba nyuɔ̈th ë waliɛn. Pɛɛi 12. We cak lec we kɔɔk ë paan Koc ku kɔɔk paan Alian can ca yurë kööl ë dɔ̈ɔ̈r, cök ë dɔ̈ɔ̈r. I like to know, we're not forgetting my lovely sister. Amuɔɔr Aluɔŋ support cä luɔi paan Koc. Amuɔɔr Aluɔŋ lɔ cï thii kuɔi, Koc acïn lec mɛny kɛ̈i. Not forgetting Amin Alian. Majäŋ Maŋaar ke Lual Matiɔp. Aluel Majäŋ ke wäär ala juëër aca kuɔi piŋ. Majäŋ Maŋaar ë yïr ke Madiŋ Malual go Madiŋ Malual go guai Juba. Majäŋ Maŋaar is one of champion pan Eastern Lake State. Ye ke Lual Matiɔp Col Lual. Jäŋ Maŋaar ke Lual Matiɔp Col Lual. Kënë Lual Awai Maker. Alɔ tï akun mïthom bï la diɛr. Bï raan bï cuaŋ bï bɛ̈ɛ̈i bei, bï raan cïn cuaŋ bï tɔ̈. Bï la diɛr yom laar. Lual ke Majäŋ Maŋaar. Cïn jɔk ë jamuɔ̈th. Acï kaŋ yït. Na yït kï tɛ̈ɛ̈n, ku raan ee cɔl Lual acï wä meth bï Majäŋ Maŋaar acï wä nyin. Gɔl ke dɔ̈k yic minit kën kën thok. Ka kën bï ɣɛɛr kë, aa ke ɣa yïk ke bɛ̈ɛ̈r yic akäl. My camera is not clear again. Wow. Maker, Majäŋ Maŋaar Lual. Ku jɔl a Lual Awai Maker. Aa ke ɣa cï bï ke kuan nïm ɛn. Ajal kuc. Bï rëër ye cɔl Majäŋ Dhɔ̈rën. Tiɛŋkë ŋö yïk lueel. Dɔ̈ŋ kë röör kɔc nïïm, wën ee ŋö akï wëë dɛɛr wek kɔc mec, ke ya cï bɛ̈n ke jɔt röt. Piɛŋkë kë lueel kë. Anë duuk acï wuɔ̈r nyïn, raan ee cɔl Majäŋ, ku jɔl a raan ee cɔl Lual Awai Maker, aa kek atɔ̈ medan ë mɛn. Ajal kuc ë wïc cï bä juëc medan ë. Wek piɛŋ thïn, wek piɛŋ thïn, nyai kë röt medan ë. Wek piɛŋ thïn, cuɛɛr kë röt cien. Nɔŋ kë thiëër aba thïn. Cuɛɛr kë röt cien medan ë, cak röt piny jɔ yiɛ̈r. Cak röt piny jɔ yiɛ̈r, kënë kööl wäär kënë. Ake cï ke nyïïr wai kööl wäär. So kënë acïn ë looi bï la dïk nïn ke dhorou yiic. Ee kë wäär cï lɔ lec. Ka cï raan cak röt cuɛɛr cien ë piɛth thïn. Cuɛɛr kë röt cien ku wën ke wä käm ku jɔl a wär ke kerou. Ku bï ke jɔ tïŋ aa yï aa ke aa yäŋ Shirkat right now. Wek kɔc lɔ wek lɔ medan ë cuɔr kë röt cien. Nyai kë röt wek kɔc lɔ wek lɔ medan, wek lɔ wek thɛɛr ku lakë game 4. Lakë game 4 ke lazim a jɔk thain ke na wan Maker ku wek thain ke. Tɛ̈n ago yïr ago ŋadï jɔk röt cuɔr cien. Wek dɔ̈ŋ piɛth, wek dɔ̈ŋ piɛth. Kɔc aa röt dhil piŋ en jɛn Zubara Akɔɔl yic. Kɔc aa röt dhil piŋ. Ee këde ye cɔl Majäŋ. Ee këde ye cɔl Lual Awai Maker. Dorcas, how are you? Majäŋ Maŋaar Lual acï dhuk cien, ku jɔl a Lual Awai Maker acï dhuk baŋde. Ee ŋɛk abï jal a jam nɔm kɔc ke. Wɛ̈t ca piŋ, ku akɛ̈n ke piŋ, aye lueel ëlä. Ee wɛ̈ɛ̈r Majäŋ acï them bï jam nɔm. Ku yöök kɔc an, ee lueel Lual kënë Majäŋ Maŋaar acï bɛ yuëër. Reason acï nɔŋ ŋaak wäär. Dɔŋ ke bï dhuɔ̈k yïn tani. Anɔŋ dïn tuŋ ben bak piŋ dɛn raan ë cɔl Majäŋ. Määr go lueel, akiɛn wɔ dhuk thïn. Ë luɛl wäär Alual acie Majäŋ gur nyin, go luɛl Majäŋ acï kaar Alual. Kënë acï paan Atuɔr, paan Eastern Lake State ëbɛ̈n, acï maan, yeŋö lɔ Bor wɔk athial acï Majäŋ kaar. Ku Lual Matiɔp ë dhuk nɔm. Wa yï Lual luel ka cï Majäŋ acï gɛm. Ka cïn kë maan ë Lual Matiɔp. Raan ë cɔl Ajak Taban, ku Makur Tëlaar, acï nyuc tëden, kuak kek aa kɔc. Kë lɔ rɔt wek kuɔɔr daai, malë yïr acï yïr pan tɔ̈ ciir kaat, ku ke ciir kaat, ku ke pan South Sudan. But not my problem, network problem in South Sudan. Acie aya nɔm mïkïla, I try my level. Ya kën acï bɛ ɣɛn jak la thiëëc network. Or go to ask Makuei, okay? Acie aya nɔm mïkïla. Yï Lual ke ma Lual Matiɔp kën Majäŋ Agut. Medan acï thupar cï bɛ̈n bei thïn. Luɛl ka cï yuɛ̈r ke we dhök Lual në we Bor. Ku Lual luel acï ke ya rɛɛc. Luel Lual ya yɔt. Ka ya kou. Ka ya walwala. Ka ya thïïda. Ka ye ŋö aya cam bɛ̈n. Luel Lual acï cuny ya rɛɛc. Ajam ayen ke muk paan riɛl, paan amuɔk riɛl, Majäŋ Manyar riɛl. Yen cï lɔ. Wai Makir. Kën Majäŋ Maŋar jak daai wai puɔth bï wekë. Ayuɛn Ika. Lual. Ï cie. Cï Lual dɔm. Cï Lual dɔm. Cï Lual cam ŋö? Yo, yo. Acie kë nɔŋ purtha, acie kë nɔŋ purtha, ee kë cï purtha lir, ee Makir kën Majäŋ, ee kë cï purtha cï lir. Lual Matiɔp. Ee purtha lir, ee purtha. Hey, hey, hey. Acï Lual acï tiam, acie kë Lual athok aca woi ŋö cɔl looi. Lual Matiɔp col Lual. Jäŋ Maŋar. Jäŋ Maŋar. Jäŋ Maŋar ke Lual Matiɔp col Lual. Jäŋ Maŋar ke Lual Matiɔp. Jäŋ Maŋar la dhuk, Lual la döŋ dhul. Daai Madiŋ wai puɔ̈u piny. Daai Juba, East Africa, Australia, Melbourne, wo ke ye cɔl ke waja ku ŋa. Daai Canada, US, wai puɔ̈u piny bɛ̈n ku daai ke. Jäŋ Maŋar ke Lual Matiɔp. Cï Lual duɔl lo. Wai Lual. Lual thɔ̈r. Hey, hey. Majäŋ Maŋar. Maŋar ë këdië cɔl Lual Mawut. Lual Awany Makër. Ake ɣa musul. Ake ɣa musul në. Jäŋ Maŋar ë ŋeeny. Wël dɔ̈ɔ̈r piɛth ë kɔ̈k kɔ̈k. Ë Lual Mawut. Cï Lual lo. Ë wun de ɣɔn kɔn ë man diëŋ kënë. Ë Majäŋ Maŋar. Ë këdië cɔl Lual Mawut. Ë döŋ tök. Akɔc. Akɔc. Thon dït Akɔc. Thon dït Akɔc. Jäŋ Maŋar ke Lual Matiɔp. Wek kɔc wɛ̈ɛ̈r wek cïn dhaman. Wek kɔc wɛ̈ɛ̈r ë dɔ̈ɔ̈r cïn Majöŋ gut nyin. Majöŋ Maŋar akɔc ke Lual Matiɔp. Majöŋ acïn päl cuk ke yï. Majöŋ acïn päl cuk ke yï. Wek gut rɔt bä yäŋ cuk, Majöŋ kääc cuk ke yï. Në ye wɛ̈ɛ̈r. Ë cï raan nɔm ë cï wä nyin. Ba thiɔ̈kë, wek kɔc Lake State, wek kɔc Lake State kë bä lëu, ba thiɔ̈kë. Raan cï puɔ̈u riääk, kën Abuɔdït. Raan cï puɔ̈u riääk. Raan cï puɔ̈u riääk. Yïr Koc yen Alian kën tääu live. Next time wok bɛ yök. Okay. Lual Matiɔp ë Koc. Ayaŋ Yɔu. Ayaŋ Yɔu. Ayaŋ Yɔu. Ayaŋ Yɔu. Ayaŋ Yɔu. Ayaŋ Yɔu. Ajuk Ayaŋ Yɔu. Ayaŋ Yɔu. Ajuk Ayaŋ Yɔu. Ayaŋ Yɔu. Ayaŋ Yɔu. Okay. Yen abɛ thilik ënë, thilik. Ayaŋ Yɔu acï paan Atuɔt bɛ̈ɛ̈i bei. Yen abï buɔɔr yen ë. Raan piɛth bɛ̈n Lual Matiɔp ë Koc. Kënë Majöŋ Maŋar. Ayaŋ Yɔu. Wiɛ̈r raan cï rɔt kuath thïn ke mɛny tui raan cɔl. Go wiɛ̈r. Go Lual bɛ̈n bɔ̈ ku lueel ŋö ya lɛc na Bor yetök. Go Lual go kɔ̈ɔ̈c. Ku yeŋa bï buɔɔr? Deŋ Alɛ paan Gualak abï. Magɔ̈k, Magɔ̈k Ajuɔŋ. Magɔ̈k lëu athëm yic manë. Magɔ̈k en ke raan cï röt thiëëc nyuc nɔŋ en raan tuk. Röt thiëëc Kolnyaŋ anyuc nɔŋ ëbɛ̈n. Ya. Magɔ̈k lëu ba lëu kɔ̈k yïn, lɔŋ wïïr. Magɔ̈k. Töŋ lëu ba lëu kɔ̈k yïn. Töŋ lëu ba lëu kɔ̈k yïn. Lëk ke luel ka yï Magɔ̈k lël ayuur apiɛth, yïn alɔ bɛ̈n. Man thiɔ̈k aba tïŋ të wën agal thïn Kolnyaŋ. Aluɛɛl yïn ajï Majak Guɔ̈r yic, cä jï lar nɔm. Bor. Të yan ajï lɛɛr Bor acie riëëc, ajï dhɛn aka lek looi. Okay. Ai, ku ajï bï la bɛ̈n, aye yïn ke yïn akum. Deŋ Alɛ ke bɛ̈ɛ̈i bei. Raan cï bɛ̈n bei wär yïnda. Ayen. A wɔ ka nɔŋ. Deŋ Alɛ. Deŋ Alɛ paan Guala. Deŋ Alɛ. Deŋ Alɛ ke bɛ̈ɛ̈i bei. Mɛnh Guala paan Kolnyaŋ. Yek na Ayaŋ Yɔu. Ayaŋ Yɔu ke Deŋ Alɛ. Deŋ Alɛ. Deŋ Alɛ, Deŋ Alɛ. Ë Deŋ Alɛ, yïn ë bɛ̈ɛ̈i bei paan Jonglei State. Ë Deŋ Alɛ ka yek röt bä cɔl Ayaŋ Yɔu. Këdï cï kuec bä tääu wei wët në paanë. Yen ke nyan Majök Ayaŋ Ayɔu ye kuat. Ayaŋ Ayɔu ka cï bɛ̈n bï këdï kuat Ayalɛ. Majur Ayaŋ Ayɔu. Majur Ayaŋ Ayɔu ku jɔl raan ë cɔl Deŋ Alɛk. Alɛk ke Majur Ayaŋ Ayɔu. Wek baai kë lor ëmën cï cɔl Atak wek Jɔŋlei, acie Equatoria State. Kë yuɛ̈r ë Bor kenë Atuɔ̈r. Aye Jɔŋlei State kenë Eastern Lake State. Dɛ tɔ̈ liau thïn, dɛ tɔ̈ liau thïn paan Eastern Lake State. Dɛ tɔ̈ tui thïn paan Jɔŋlei. Ë Bor ka yuɛ̈r kenë Atuɔ̈r paan Juba. Yuɛ̈r ë 1-1. Ku kɔc ë kɔc kerou. Ayaŋ Ayɔu. Ayaŋ Ayɔu luɛɛl cï raan paan nɔm Bor. Deŋ Alɛk kenë Ayaŋ Ayɔu. Deŋ Alɛk kenë Ayaŋ Ayɔu. Deŋ Alɛk ku Ayaŋ Ayɔu paan Juba. Juba ye paan tïn, ye paan Equatoria. Ku paan South Sudan, City of South Sudan, Juba. Maybe. Raan ë cɔl Deŋ Alɛk ku jɔl a Majur Ayaŋ. Kuɔc bɛ̈n, Majur Ayaŋ Ayɔu ë raan Eastern Lake State, ku Deŋ Alɛk ë raan Jɔŋlei State. Ayaŋ la tueŋ ë puɔth, ë 1-1. One two, Ayaŋ. Oi, oi, oi. Le, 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 Deŋ. Deŋ guai. Deŋ guai. Ë Deŋ Alɛk guai. Guai. 0 to 1. Wek kɔc daai mak ku rɔt tɔ piny, buɔn cï bï ba jam raan gɛ̈k cï döŋ piny. Bor 1. Ku Bor. Ku Bor ayuɛ̈r kenë Jiëŋ ku Atuɔ̈r. Ciëc Manyiëër acï mat acï bɛ̈n ke cɔl Bor. Deŋ Alɛk guai. Kɔc da bï yïk luak miäk kööl. Ke yït thok abï jɔl yuɛ̈r miäk kööl. Ama Bol bɛ̈ɛ̈i bei. Ama Bol bɛ̈ɛ̈i bei. Ma Bol. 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 Ma Bol ë yen parac. Atɛ̈ny. Parac. Ë yen Parac Atɛ̈ny. Parac Atɛ̈ny. Parac kenë Ma Bol. Parac. Ma Bol ë yen Parac Atɛ̈ny. Mabol Agol. Mabol. Mabol ke Parac. Yes. Parac Mabol. Mabol ë jäl dhuk. Jïn wek kɔc daai. Ajïn Majak raan ya jï thiic, Ajïn Majak. Ajïn Majak ë jäl ë lɔ paan ë cɔl Jonglei State ënë Madiŋ. Aya kɔl riany. Aya kɔl riany, jam kɔc. Mabol. Mabol Parac. Amer ruac we piɔ̈ɔ̈th. Jɔŋ thɔn ë mac raan cɔl Abaŋ. Makɔrɔ wɔ tɔ piny ya. Parac nya tɛc kën Mabol. Awar atɔ̈ ya raan ya war. Kɔŋ ya cïn ŋa liu. Parac nya tɛc acï la kop. Ke Mabol Parac döŋ apiɛth. Adhiɛc ke diɛr yïn Sunday ya kë lɔ youth, ya dhiɛc ke cuaŋ Sunday. Akën guɔ lɔ youth bï ja diɛr youth. Në ëmën, wo kɔc cï nyuc tɛ̈n, ë raan ë cɔl Malith Mɔ̈u ku jɔl a Makuën Atɔŋ. Ake ka ye commentators akäl. Ë Malith Mɔ̈u ku Makuën Atɔŋ. Ku jɔl a Mabol Abuɔi. Mabol acie gääu kë lɔ bï lɔ ɣɔn man wo kɔc daai guɔ ca lueel. Parac nya tɛc. Parac Malo akɔc liu raan Malo. Parac nya tɛc kën Mabol. Parac jɔŋ. Parac jɔŋ. Oh, Parac jɔr. Parac jɔr. Parac lo. Oh, cï bɛ̈n bei. Oh, cï bɛ̈n bei ke raan yupic. Cök Parac. Parac cök. Parac tiam. Wä, Mabol guai! Ë Mabol guai! Aca luel athok, aca woi wek kɔc daai. Aca woi ë Mabol acï kɔɔr. Paan Bor ë yɔɔr dhul ëbën. Mabol ë guai. Mabol ë guai. Mabol ë guai, Parac nya tɛ̈ny ë ya 2-2. Mabol ë guai, Parac nya tɛ̈ny acï kɔɔr. Mabol ë kɔɔr, Parac nya tɛ̈ny. Parac nya tɛ̈ny ë raan acï yuër yuër ya 2-2. Congratulations to Parac nya tɛ̈ny, Mabol acï kɔɔr. Ku cï Parac tiam ë kɔc daai. Ë Mabol acï yuɛɛr. Yuɛɛr acie 3-1, yuɛɛr 2-2. 2-2. Bor 2, ku Atuɔɔr 2. Raan cï bɛ̈i ë Makɔrou. Makɔrou, Maköördït Manyɔk. Köördït Manyɔk ke bɛ̈ɛ̈i bei, Makɔrou. Kan abï jam në kɔc dït. Kan abï jam në kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n. Abï jam në kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n. Në bän Eastern Lakes State. Wek ka yɛnduɔn, wek ku pïïr, wek ku pïïr. Baai adaai. Paan Bor ë piɔ̈u miɛt cï paan aya tɛ̈n cï lueel roi. Acïn raan ye ciëën ëbɛ̈n ë cä nyic. Atɔ̈ në kɔc dït cin. Makɔrou, Maköördït ke bɛ̈ɛ̈i bei. Köördït. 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 Köördït ke bɛ̈ɛ̈i bei, paan Bor. Ajak, Ajak, come. Come, come, come. Ade. Maybe kë yï ba lɛ̈k wok kï wok kɔc, kade aba kɔŋ röörda, aba kɔc juɔc, aba kɔc, aba kɔc, Maduk, aba kɔc juɔc, aba kɔc, anɔŋ kɔc, aba kɔc kɔc, aba kɔc kɔc. Makɔrou. Këdë, wek wa piny. Wïïr ë nɔŋ jam. Wek wɛ̈ɛ̈r Bor, wɛ̈t thiɔ̈k alɔ tɔŋ wek. Alɔ tɔŋ wek. Wɛ̈t kënë alɔ tɔŋ wɛ̈ɛ̈r Bor. Ca medan ca lääu yic, ku ba wɛ̈ɛ̈r lueel. Në lääu yic ku ba jam. Nɔŋ raan dït jam. Wek kɔc Eastern Lakes, wek kɔc Eastern Lakes, wa cï jɔl medani. Cakë mïcïla duɔ̈n, cɔk aluel raan tök. Raan ë cɔl Aluak Luak atɔ̈ medani. Na nɔŋ kë cï tïŋ, wala nɔŋ kë cï wääc, abï raan ë cɔl Aluak Luak, abï presented. Acïn wa. Ke wa buk ciëën ëbɛ̈n, ku bï wɛ̈t bï jal lueel. Acïn raan dɔ̈k, ke cï raan bɔ̈ medani path. Ë lëu bï Ku bï kɔc jal anyuc. Wek kɔc tɔ̈ medan bä, wek kɔc Eastern Lakes. Mïcïla du. Ajak Taban kade kaŋ. Wɛ̈ɛ̈tkë, ayï ku buk lueel. Kë Kë wiɛc bɛ lueel, cɔk kaŋ päl piny. Kë wiɛc bɛ lueel, alɔŋ të cï nɛn ɛn rɔt, akthar min kë cï rɔt looi three times, ku we are not ready, ku bɛ yuth ke wɛ̈t Bor, because kënë abï tɔŋ abï bɛ̈ɛ̈i. Mabol acï yuëët kënë yic diäk, ku acï kac yic kënë yic diäk. Do you think wok acie kɔc kac yic or what? Kënë acï path kɔc tök. Ku jɔl a kɔc ye run, tëdan. Kë loi rɔt luɔc Mabol cï kac yic. Tëdan, culture dan ëtök. Culture dan ëtök. Ɣɛn an a team leader. An a team leader. Ɣɛn team leader. No. Ke kään ke lɔ wɛ̈ɛ̈t Bor, ba thiëkic, ba thiëkic. Ba thiëkic, na cak röt control, të cie wok röt control, we are controlling our side, okay? We are controlling our side. Wok aa wok yɔ̈ɔ̈k kul ma yom raan cï kan looi acï ya mac. We want to witness this today. Ku tïŋ, if not, la, ka buk jak. Jɔŋ Thɔn ŋa yuɛ̈r kën Apaŋ. Jɔŋ Thɔn ŋa yuɛ̈r kën Apaŋ. Jɔŋ Thɔn ŋa yuɛ̈r kën Apaŋ. No, live acï guai. Acï guai? Man, ku acï kɛ̈i muk. Kɛn bä ŋɛn. Abaŋ ke yen Jɔŋ Thɔn. Abaŋ ke yen Jɔŋ Thɔn, Abaŋ. Abaŋ. Yen Jɔŋ Thɔn, agut Madut Jɔŋ Thɔn ënë Abaŋ. Jɔŋ Thɔn ënë Abaŋ, wek kɔc daai Abaŋ, ë kɔc ye kur. Ku Abaŋ ë kɔc ke Jɔŋ kën ŋadï kën Magɔ̈k lɛi. Abaŋ. Agut Madul. Agut Madul Jɔŋ Thɔn. Jɔŋ Thɔn aye diɛɛr wek kɔc daai ca wek cɛn lueel en bat bï diɛɛr, ë wek aa ke yök ë bï diɛɛr. Go këde go yɔɔk akë. Ayuɛn. Deŋ Guthara, yïn ca muɔ̈th brother, Deŋ Guthara. Akɔ̈ bä Deŋ Guthara bä ke ja guiir. Eastern Lake, Eastern Lake, Eastern Lake, wek kɔc Eastern Lake bän, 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 ja kërë medani. Abaŋ ka yuɛ̈r ke Jɔŋ Thɔn. Ma wa bari. Thiëëc, thiëëc, bɔ̈ ke ciɛɛn, bɔ̈ ke ciɛɛn. Makur, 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 raan akɔc, raan akɔc. Nyarɔt, nyarɔt, tɛ̈kë, tɛ̈kë. Kë kaar ba lɔ kɔc Eastern Lake. Kë kaar ba lɔ kɔc Eastern Lake. Nyak rot, nyak rot, wɔ buk cïn ëbɛ̈n. Yan, na cï kɔc piɔ̈ɔ̈th ya, ka cïn wɛ̈ɛ̈r rɔt piŋ. Acïn wɛ̈ɛ̈r rɔt piŋ ya jama. Kë jɔ lɔ tɛ̈n aya wuɔ̈c, acïn raan kïn ë bɛ tïŋ, ku ka cïn raan kïn ë bɛ piŋ. Acie bï jɔl thɔɔr en ë bɛ rɔt nyic. So, an jam ku luɛl akënë abuk buɔɔth. Abaŋ ke Jɔŋ Thɔn. Yeŋu cï wɔ pɛ̈l wɔɔk acan buk buɔɔth. Wek kɔc daai Abaŋ raan Said dït akep ya Said. Abaŋ anyɛc ke wek kɔc daai Abaŋ Marir ku acän jam. Ku acän riɔ̈ɔ̈c Abaŋ. Abaŋ. Duɔ̈kkë bï ciɛɛn miɔɔc piny, duɔ̈kkë ciɛɛn wedhie. Abaŋ ke Jɔŋ Thɔn. Ku jɔl a ma la William Deŋ Aliɛɛr. Raan cï riɔ̈ɔ̈c wek kɔc daai Jɔŋ Thɔn. Kɔc riääk acie raan ëbɛ̈n en ye lueel. Aye pär raan tök, ya raan tök. Jɔŋ Thɔn. En ë lɔk cï maan bï la lueel. Acie raan ëbɛ̈n en kë cï maan. Wa cï ya nyuc, wa cï riääk puɔ̈u kɔn, aca kɔn tueŋ. 022. Jonglei State. Kë looi kë, Abaŋ. Acï ka diäk, anyic raan ëbɛ̈n, ë yïn Mabol. Kan ë gäk loi rɔt, ke yen abï jam ë akuma. Ya duur thïn, kɔc ŋuan atɔ̈ tɛ̈ɛ̈n. Abaŋ. Lo, kë cä lueel ë cä ye. Baŋ ke Jɔŋ Thɔn. Në ëmɛn, në cɔl Abaŋ Marial. Abaŋ Marial, ënë tɔ̈ medanic. Abaŋ Marial ku jɔl a raan ë cɔl Jɔŋ Thɔn. Aa kek ë cak ke tïŋ, aa kek atɔ̈ medanic. Abaŋ Marial, Baŋ ke Jɔŋ Thɔn. Raan ë jɔk agut Madul, ë jɔk agut Madul kek Abaŋ Marial. Aa kek atɔ̈, jɔk. Jɔk Thɔn kënë këdït ë cɔl Abaŋ Marial. Jɔk cï pau, jɔk cï pau. Ku kɔ̈k ku ëbɛ̈n. Kërë ëbɛ̈n acï looi macakël. Looi amath. Päl kɔc piɛth piny, ku abï kɔc dït abï rɔt juiir alë. Wɔ daai bɛ̈n awär cï cameraman, man ya pɛ̈th ayï acï looi adäŋ. Kënë cɔl Jɔŋ Thɔn. Jɔŋ Thɔn. Jɔŋ Thɔn agut Madul ë ɣök. Ya kërë daai wek kɔc tɔ̈ tɛ̈n, wathi. Wara, cɔl Jɔŋ Thɔn. No. Duɔ̈kkë röt ciɛɛn amääth, wek kɔc tɔ̈ tɛ̈n, wa cï bärkë. Kuru bol ke lɔ ke tuk thaindi, kuru bol ke lɔ ke tuk thaindi, Jɔŋ Thɔn kɔ̈u. Yïn daai tɔ̈ tɛ̈n, wek kɔc kuɔ, yïn daai 2-2. Raan ë cɔl Paraj ë lɔ ke Ijɔl. Wek jɔk yïn. Wek jɔk Thɔn, jɔk agut Madul ku jɔl a raan ë cɔl Abaŋ Marial. Abaŋ Marial, Abaŋ Marial, Jɔŋ Thɔn. Abaŋ Marial, kën këdï ye cɔl Jɔŋ Thɔn. Jɔŋ Thɔn ku Abaŋ. Yïn Yï Lual Matiɔm cök alë kɔc ke Majak. Alɔ, wɛ̈t le lueel. Ajam anɔŋ rɛ̈t en cï maar gut, gut anɔŋ gut en cï lony piny, ye gut en kɔn bï tïŋ. Tɛ̈ŋ piny tïn anɔŋ gut ma bol cï döŋ piny. Bäk jɔt bäk yiëk ë. Ë raan ë cɔl Abaŋ Marial, ku jɔl a Jɔŋ Thɔn. Abaŋ Marial ke Jɔŋ Thɔn. Acï ŋuan. Jɔŋ Thɔn na Abaŋ. En ka ben wala tïn apiɛth. Wala tïn bɛ̈k de cɔl Abaŋ Marial, wala këde cɔl Jɔŋ Thɔn. Ku Jɔŋ Thɔn alë bä rɔ kur bol adɔ̈r tï. Kur bol en ke kënë tɛ̈n, ke yïn Marial. Jɔŋ Thɔn kënë Abaŋ Marial kënë. Jɔk, jɔk. Jɔŋ Thɔn cï dɔm cin. Acï dɔm cin. Abaŋ Marial pɔl. Abaŋ Marial kënë Jɔŋ Thɔn. Këlä wun ë lëu bɔ̈ cin dɛ̈r anë cɔl. Këlä, këlä Abaŋ acäŋ de kueth raan bɛ̈n ë tiam. Alë Jɔŋ Nhial. Jɔk tiam. Aya rilic, aya rilic Jɔŋ Thɔn cin. Këlä Abaŋ Marial. Jɔŋ Thɔn. Akɔc. Akɔc. Kalas, kalas. Jɔŋ. Cï wiër. Ayaŋ ë cï kënë tɔŋ, ayaŋ ë kënë dɔ̈ɔ̈r, ayaŋ ë kënë dɔ̈ɔ̈r. Yen apiɛth wek kɔc kuɔ wala tuɔŋ apiɛth. Ayaŋ Abaŋ Marial ai lɔ ke le jɔk. Kɛ̈r ciëën ke le ke cɔl technical withdrawal. Ya, cï bɛ ya. Technical withdrawal. Ali Jok ë guai ma yere yɔn. Sign Jonglei State. Ali Jok. Ali Jok Nhial. Ali Jok ë bɛ̈ɛ̈i bei. Ca Ali Jok në. Ali Jok Nhial. Ali Jok Nhial acï Makɔrɔn Manyɔk guai wäär. Wek kë röt ke yïr ë kuɛlic. Aa kɔc aa mony wël acï bɛ̈ɛ̈i. Raan cï guai baŋ Bor ë raan ë cɔl Mɔr Ajuɔŋ ke ke. Ke cɔl Museveni Yɔ̈ɔ̈r. Mony wël Mabor. Amony wël bɛ̈ɛ̈i. Mony wël Mabiöör. Mony bɛ̈ɛ̈i. Mony wël Mabiöör acïn guɔ yïr guɔ daai wo cɛn ë woi. Mony wël acïn guɔ yïr. Ku ke yïr mony wël ë lon acïn raan de guai ka cï maan. Ku le raan cï dït cï bɛ̈n, ke wën ayaŋ ë 2-2. Bäk Eastern Lakes State ke 2, ku jɔl a bäk Jonglei State ke 2. Ku kɔc tɔ̈ medan, wën raan ë cɔl mony wël. Mony wël kën Ali Jok Nhial. Mony wël kën Ali Jok. Mony wël ë mɛnh Aŋakuei, ë mɛnh Tuɛi. Mɛnh pan ë cɔl Cir. Mɛnh pan ë cɔl. Bakir ku mɛnh cɔl Cir. Mɛnh Ano. Mɛnh Ano. Mony wël Mabiöör. Ani jam wël jiëc, raan ayɔ̈k, ku door wël yiëc, dam ka nyil Mariar wë. Ani raan lɛ nɔm kënda, dam ka nyil. Kɔr mony man de dhum Mayɔm. Mayɔm ë guai në. Ŋerir je ja. Je ja. piny ë medan yic. Ya kɔc jiëc Magɔt. Ya kuak, acï tääu piny ë medan yic. Makoro Manyɔk pɛɛi cïn bï ku lɔ roor. Ee yen kënë, raan ë Mayere Kuai. Nhial, yen ë cɔl Diktor Mony Wël. Kɔc cï ke kɔc kën awak. Ya cïn riɛl, ya cïn riɛl Mony Wël. Ya cïn exercise. Ee riɛl cïn Mony Wël. Aya cïn riɛl. Ee riɛl cïn Mony Wël. Hey, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Center referee. Ënɔ raan kɔn medan yic. Ë cɔl cut acï jam an tiɛtkë. Kɛ̈r ade ku thar raan acï jɔ bɛ̈ɛ̈i Mawa. Hey. Ali Jol Nhial kenë Mony Wël Mabiör. Wut ke yic piny ë team Awut. Awut jur kɔc kuɔ piɛth. Acïn raan kɔɔr ke buk tïŋ ë medan yic. Ali Jol Nhial. Ali Jol Nhial kenë Mony Wël. Hey, yek piny, yek piny, hey. Hey, hey, diäk, hey. Kenë Mony Wël Mabiör. Akur luɔi kɔc kɔn lek tök. Ye man, yen raan ë cɔl Aluak Luak Makun Aliap. Yen kë cak tïŋ, yen jɔl kërɛɛc ëbɛ̈n jɔl engineer. Raan de piny de tuɔɔc. Acï thɔɔr. Ali Jol Nhial Mony Wël thɔɔr. Oh, Mony Wël jɔt. Eh, Mony Wël. Eh, cali jɔ guai. Ali Jol Nhial la piny. Aba ja piny nɔn referee wek kɔc daai. Aba piny nɔn referee wek cï looi. Referee. Ya? Yen cï wiët. Okay, man, raan Bor ke wiët. Aba piny nɔn referee, lɔ lu mic. Lɔ lu mic. Aba piny nɔn referee wek kɔc daai, cï ŋuɔl lɔ thok. Microphone abï gam këdït ë cɔl referee. Aba piny nɔn referee. Ca jam, ca jam. Jam. Piɛŋkë nɔn referee wek kɔc daai. Wek ayiëc bä gam decision bita, wek ayiëc bä gam decision bita Legion ke këtɛ̈i. Wek gam me kënë decision, anɔŋ kɔc ke cï nyuc ke committee, aa kek abï raan cï yuëët, ku raan ke yuëët aa kek bɛ kuöm. Let ɣɔn abuk announce. Aluel referee këdë bï ja cal alë. Wɔ ye ɣɛn ke ŋadï ke guai. Ka Alic Jök ke guai. Ë kɔt ke bei, kɔt. Kɔt. Yen ɛn ke Mony Wël ke guac. Pɔl referee ka bï jap a cal. Awaar ke bɛ̈i. Awaar ke bɛ̈i. Awaar ke bɛ̈i. Ba yïn selek atɔ̈ juɔ̈r de yic. Awaar ke bɛ̈i bei wek kɔc daai. Awaar yen akɔt. Awaar awiɛr ke kɔt. Kɔt ku Awaar. Kɔn Mabor ku Awaar. Awaar kën këdït ë cɔl Kɔn Mabor. Awaar kën këdït ë cɔl Kɔn Mabor. Wïr adhiɛc ke tutu, wïr akën caal. Yïn raan ë bɛ bɛ̈n Madït ëdï, yïn raan tutu ku jɔl a töŋ gɔ̈ɔ̈r nhial. Yïn raan tutu. Töŋ gɔ̈ɔ̈r nhial abï jaŋ kën bï wuŋ ayeth. Töŋ gɔ̈ɔ̈r nhial abï jal caal shortly. Töŋ gɔ̈ɔ̈r nhial abï jal caal amääth. Nyakër medan wek. Kɔn Mabor kën Awaar. Wek raan kääc, raan kääc ëbɛ̈n Eastern Lakes State. Yen Jök guai. Luɔi apuɔth. Awaar. Awaar. Luɔi apuɔth. Awaar. Kɔn Mabor ku jɔl a raan ë cɔl Awaar. Awaar ku jɔl a këdï ë cɔl Parac. Ake pal dhil aya. Ake pal dhil aya pan Bor. Awaar. Ë caan ë Kolnyaŋ Payam. Ake ka Merer Kolnyaŋ Payam man thiɔ̈kë. Ake kɔc bɛ̈n nhial këdï ë cɔl Awaar. Awaar kënë man thiɔ̈kë. Ayï raan ke bɛ̈n man thiɔ̈kë bär Nairobi ama bär Ethiopia. Bär Addis Ababa ama bär Sudan. Ababa, yïn ë ben Mabiöör ku kɔc ku yïn aa yïn rin kënë ye cɔl Jonglei State. General Majel. Ka waar ke bɛ̈ɛ̈i bei paan Jonglei State paan. Ayuɛr kën ke cɔl Kɔɔr Mabor. Kɔɔr Mabor acä nyin Majak acï kuai waar, ku ke Jɔŋ Thɔn kuai Madiŋ. Ku ke Mariɛr paan Atuɔr Wiɛr. Ee raan ë cɔl Kɔɔr Mabor. Kɔɔr Mabor. Ë bï ca tïŋ ke raan ë cɔl Awaar. Ee raan ë cɔl Kɔɔr. Kɔɔr Mabor. Ee kënë raan töŋ Lake State. Raan ë cɔl Kɔɔr Mabor. Acï ajïth acï guai kööl wäär abaŋ ŋiɛnic. Acï ajïth acï guai kööl wäär. Acï ku kuöc Kɔɔr Mabor. Awaar bɛ looi. Yïr 2-2, ku jɔl a töŋ gɔ̈ɔ̈r, tök agɔ̈ɔ̈r nhial akuc bï ya 3-2, ëmën bï ya Awaar kënë Kɔɔr. Bï ya draw. Ee kënë cɔl Awaar kënë, kënë cɔl Kɔt. Awaar kënë Kɔt. Aya Awaar kënë Kɔt. Aya Awaar kënë Kɔt. Aya Kɔɔr Mabor. Kënë cɔl Kɔɔr Mabor. Ala Awaar, Awaar Manyiëë. Wa Barakat wa Shirkat. Awaar ku jɔl a Ë Kɔɔr guai. Ë Kɔɔr guai Awaar. Nyin jaŋ ŋɔŋ ë Kɔɔr, ë Kɔɔr daai. Awaar ë Kɔɔr wiër. 3-2. Amen. Nyin jaŋ ŋɔŋ ë Kɔɔr daai, Kɔɔr Mabor, acäŋ ŋɔŋ ke cie mɛnh kɛi. We cak muɔ̈th bä we Kɔɔr daai, yïn cï rɔt looi paan Juba. Not forgetting my girlfriend down there. Hey, hey. Yïn ca muɔ̈th mɛnh kɛi. Yïn ca muɔ̈th. Wow, Bor diäk ku jia tu yarut. Ku töŋ gɔ̈ɔ̈r kënë caal. Machar ke baby final. Machar ke baby final Lake State. Ë final Jonglei State akuc ku yeŋa. Ë cɔl Nhial Machar. Ë cɔl Nhial Machar. Ë cɔl Nhial Machar. Nhial Machar ke baby. Ë ya 3-2 ku jɔl a töŋ gɔ̈ɔ̈r. Nhial Machar. Ë ya 3-2 ku jɔl a nyuc cï la gɔ̈ɔ̈r nhial. Ë ya 4-2, Bor 3. Aya, aya 3-3. Aya, Awaar. Awaar ke Kɔɔr Mabor acï guai. Woi, ke apiɛth ke kɔ̈u kuɔ. Nhial Machar ye raan cɔl Makɔrou. Yöŋ lë ba lɛ̈k kɔ̈u yï kaman. Acï piɔ̈u miɛt ëkööl ë tim kuc kan. Kɔc kɔc ŋɛk wäär, kɔc Jonglei State ke ye kɔc aa thööc kɔ̈u. Aa kɔc guai ciël ka të kööl. Raan bɛ̈n wä piŋ këde, ee yïr 5 kënë. Ke ka cï ya diäär kɔ̈k wɔ ye Bor. Man wɔ cï piɔ̈u miɛt. Ɛn ka Yï cɔl ŋa? Ɛn ate Marɔk, ɛn ate tiŋ Marbala, paan cɔl Bala. Awa, acï raan acï guai, an ke bäny kɔ̈k Kolnyaŋ. Ɛn atɔ̈u wën. Ke tiŋ bäny Kolnyaŋ paan Juba kënë ca woi. Ke tiŋ diäär Kolnyaŋ paan Juba. Kɔrɔn Manyɔk ke bɛ̈ɛ̈i bei. Kodit. Kodit ke bɛ̈ɛ̈i bei. Raan ɣɔn ye luɛl cï gɔŋ de mɔl adɔŋ thiëth ke ba woi. Ɣɔn ye tuɛɛi lueel ya. Loi ka gɔŋ yic. Loi ka gɔŋ yic. Ke mony dït gɔŋ yic kuath ëbën. Jäŋ Malɔu. Jäŋ Malɔu, kën Makɔrɔu. Yïn ye ŋa? Yï cɔl ŋa? Malɔu. Ë muɔny ciɛɛr. Malɔu muɔny Mundari. Këdï ye dïn dït kɔc Jonglei State. Kɔc Jonglei State, wɔ bï ya kulu wale ye bï kɔc këdï ye cɔl Lake State. Very soon, very soon, very soon, very soon. Live, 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 live. Malɔu ke bɛ̈ɛ̈i bei. Ëmɛn bäny Eastern Lake State ka cï jɔl medan yic. Malɔu. Jai kɔc kuɔn, ku jɔl a raan ë cɔl Aluak Luak. Jai kɔc ca kɔc ë nyuuc. Në ëmɛn, ë raan ë cɔl Makoro Manyɔk. 3-2. Makoro Manyɔk. Ku cök aŋɔ̈ɔ̈r piny. Yen ayuɔ̈t ke raan Eastern Lake State. Rin akëc bɛ̈n nɔŋ ɛn, rin akëc yen table nɔm. Ë raan ya tïŋ ku rin akuɔc. Malɔu ke Makoro. Raan ë cɔl Malɔu. Ë mɛnh Yirol. Atɔ̈ tɛ̈ɛ̈n ë wën nyan Yirol, ku yen abï ya man ë Mandari. Yen ë man nyan Yirol ë cɔl Malɔu. Yen ë cï lɛ̈k ɛn ke lɛ̈k mɛn. Yen ë cɔl Makoro Manyɔk. Wek kɔc Jɔŋlei State, ë kënë wën nyan Mandari. Ku raan ë Lake State. Raan Lake State wën nyan Mandari. Game open. Game open, da wɔ bï Makoro bï lɔ self defeated. Anything bï Makoro jal looi kënë. Kënë cɔl Makoro 15. Lëla ke yïn ke chloroquine. Ku yïn ke wal malaria. Aŋot cï bä ya wal HIV and AIDS. Kënë cɔl 15 da tɔ̈. Makoro Manyɔk Malɔu. Wal ke bɔ̈ kënë cɔl Makoro. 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 Kënë wën nyan Mundarin. Kënë cɔl Malɔu. Makoro Manyɔk ke Malɔu. Aluel ai raan ë jam tuŋ abï, ba yen jam tuŋ abï. Acie rem. Cï thɔ̈r. Acie gem. Acie rem. Makoro thɔ̈r. Acie rem. Ala Makoro. Makoro. Makoro ë pan Bor kɔ̈u bɛ̈n akëdï ye cɔl 3-2. Raan ë pan Bor nɔŋ diäk ke ye akëdï ye cɔl. Makoro lo. Cï Makoro bɛ̈ɛ̈i bei. Cï Makoro bɛ̈ɛ̈i bei. Oh, Makoro raan guai. Makoro raan guai. Makoro raan guai. Makoro Malɔu guai. 4-2. 4-2, Pan Bor 4. Cï mony wël acï jal jɔr. Makoro cï mony wël jar nhial. Da tɔ̈ ke riëëu. Wok a wɛl ka gem, wok a kolor kuin. Wok a kolor kuin, malar wok Pathuyith. Pathuyith ë ku 4-2, ku raan tök agɔ̈ɔ̈r kënë goal. Ee këdï cɔl 4-2 Mathiok, ee Pathuyith anɔŋ 4. Ë Makuën Ajak acie Pathuyith anɔŋ 4. Ee cɔl 4. Pathuyith acie. Bor ë nɔŋ 4, Jonglei State. Acie Pathuyith ke nɔŋ 4. Ee, Makuën Ajak. Ee, wërë Lake State ë cï bɛ̈n medan ë cï bɛ̈n. Maluel Dai ënɔ. Dai Madiŋ ca muɔ̈th. 4-2. Majäŋ nya kɔc medanic, Majäŋ dhal. Majäŋ nya kɔc medanic. Nya kɔc medanic. Raan bï duöör, raan bï duöör, piöc par bï duöör, ŋadë, ŋadë, ŋadë. Ai, cɔl tɔ̈ në piɔ̈u riääk, alë cɔl nyan ke ye. Ayaŋ bï piath cɛn. Eastern Lake State ayaŋ bï piath cɛn. Juɛ̈r ka ayaŋ. Ayaŋ man, wek ye cɔl 4-2. 4-2 in favor of Jonglei State. Ai, lëlë Jonglei anɔŋ 1, ku Lake State anɔŋ 2. Ai, ku jɔl tök agɔ̈ɔ̈r, tök agɔ̈ɔ̈r. Ai, tök agɔ̈ɔ̈r, tök agɔ̈ɔ̈r. Ayaŋ. Mabol ë tɛc piny anit. lɛ̈k ke looi. Yen raan tök, ɣɛn acɔl Akeny Nhial. Ë raan kën kaŋ yïn ë rɔt yic. Akeny Nhial, yen kë thiak tïŋ ë thil alɔ piny. Akeny Mawuta, Mawuta dai bɛ̈n ye ŋa raandu, raandu ë cɔl ŋa? Ke cɔl Mandar, acïn ke cɔl Mandar, kënë randɛn ye rul. Cän muɔny ador ka yuɛt lɔ. Okay, aye bï lɔ wɔ ke muɔny Mandar. Acä rɔt luɔi wacï bï jam arëët. Kaŋ jam adai wën bï jam. Acuk mat yic bɛ̈n. Ëlä ke der ke ke yï lël ka cuk mat yic bɛ̈n, cɔl Jonglei State. Raan ya luɔi, luɔi, luɔi. Raan ye rul. Raan ye rul. Yen kë yuɛt ë cɔl Makur. Ë cɔl Makur Dueŋ. Ë muɔny atuɔt. Cï jɔt. Yen ë cɔl Makur. Lɔ raan go. Raan. Wïïr aya 5-3, network acï ba jäl. 5-2. Raan Bor, raan Guai. I'm sorry. Raan Bor, raan Guai. Raan Bor, raan Guai. Yure 5-2, 5-2. Ayaŋ aya tïŋ yï bï ke jam Eastern Lakes State. Yɔ̈k de cï ba jël Ayaŋ, Ayaŋ akïn tök, Ayaŋ akïn tök. Eastern Lakes State. Ayaŋ akïn tök, Ayaŋ akïn tök, Ayaŋ la tueŋ. Wok Ayaŋ bï medanic. Ayaŋ la tueŋ. Ëran ë cɔl. Mawun Maŋaar cie bɛ̈ɛ̈i bei. Mawun Maŋaar ë mɛnh Abɛ̈ŋ. Mawun Maŋaar. Ayaŋ la tueŋ, Ayaŋ la tueŋ. Kɔc Eastern Lakes State, Ayaŋ duɔ̈n apuɔth. Ayaŋ akïn cɔt, wek piny, wek piny, cɔt ke wek. Kɔc Eastern Lakes State, wek Ayaŋ piny, cɔt ke wek akïn cɔt. Raan ë cɔl Akeny Nhial, ku jɔl raan ë cɔl Mawut. Ayaŋ la tueŋ. Mawut kenë Akeny Nhial. Bïrë 6-2 aca piŋ.